Merhaba arkadaşlar, ben Berke'yi aldım şu anda. Berke yanımda. Şimdi de Umut'un yanına gidiyoruz. Size Berke'yi de göstereyim. Merhaba Berke arkadaşlar. bu, Berke bu. Tabii Vay canına. yani Bu bizim Berke. Evet, yolu çekelim. Beyler. Kamyonlara bak be. Baba, yürü baba ya. Ama bir saatten beri yürüyoruz. Oğlum çocuk şeyde oturuyor daha arkadaşlar. Göstereyim Şurada isterseniz. yukarıda oynuyor, oturuyor. Daha yukarıda oturuyor. Beyaz ev var ya. Çocuk oturuyor ama ileride. Al, kameramancılık senin velet. Tamam mı? Ver tamam. Evet, kamerayı bana verdi. Görüyorsunuz arkadaşlar, tam şurası. Şu daha ileri yürüyeceğiz. Şeyler de alacağız. Yeşeren'e çıkacağız. Yeşeren dediğin istersen işte Yeşeren'e falan İstersen çıkacağız. bana ukala de. Evet, burada yürüyoruz. Beyler şu an tıkandım ya. Nasıl zoomlanıyor lan bu kamera, ben hiç kullanmıyorum. Evet, sen bilmezsin bu kamerayı. Eski 2 yıl önceden yok lan. 10 yıl öncedeki kamera beyler. Babayı. Babayı desen. Çocuklar ne yapacak, orayı sansür atalım. Hov hov hov. Ben koşamam oğlum, ben yoruldum zaten. Evet. kilo da. Kameramızı kameramana veriyoruz. Evet. Arkadaşlar, Umut çok komik ve velet bir çocuktur. Hani siz de çocuğun tipini ve konuşmalarını görürsünüz. Ağzına sıçıyorum. Ağzına sıçıyorum. Lan kaç! Aç kapıyı. Oğlum gir lan şuraya, gir kapıyı kapa. Kayıtta mıyız? Evet. Ananı bacını, ben buraya saklandım. Beyler. Köpek kovaladım. Bir tane bile değil. 5-10 tane köpek kovaladım. Beyler, ben buraya saklandım. Gerizekalı. Aşağı doğru yardırıyor. Kamerayı. Var ya, kamerayı böyle tutuyor, koşuyor. Arkadaşlar, köpekler şurada. Evet. Ne yapıyorsunuz oğlum orada? Abi Neyse hadi. fena kaçtık ha. Ben kaçıyorum. Bak, yukarıda bir tanesi. Hala bir tanesi yukarıda. Çekelim. Geliyorlar. Geliyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar, köpekleri görüyorsunuz. Memo, Allah rahmet eylesin, ben burada saklanıyorum. Hadi gelme, çıkma oradan. Oğlum, bunları belediyeye şikayet edelim ya. Korktum. Hoş. Ama size... Kaybolun lan. Bizi korkutmayın lan. Kanki şu an yandan gidiyorum ben, görüşürüz.